Duliajan Sun City adhaba along ok kevai kejor angthek keklang. Lahorijan naka checking post along puthot 8 crore sose ador heroin drugs LP truck along pen kinepdun thulong. Local MAC lapen Speaker Doctor Numal Momin long-e kangpupon. Langhin town along amat ihum ahem konglong kachingkoi ahem tangrak angpin. Niphai 22 Jangmi achiklo joijoi pen birta longsi Lahorijan naka checking post along ke-ongdung araki ahormu mate drugs kinepdun thulong. Bangso akam kejapon lake SDPO Bokajan cherapdun OC Khatkhati PS, OC Dillai, IC Lahorijan, PP Khatkhati officer atum lapen CRPF C20 camp Bokajan atum chelangsi kiri kakuruk asai klembom ahut ihum Manipur pen kevangbom LPT truck bearing registration number NL01 AF 4382 along pen soap packet heroin drugs 116 soap packet 1.3 kg heroin longponlo. Lapen bangso ahormu hithi along ador lake 8 crore an pusi nangpachinidun. Kachingnang chak abangphu amen lake Aijul Hakui, arta phokep, asarbura amen Late Andul Sattar, arong Bharat Gaon, PS Nagaon, District Nagaon, adunthu kachingnang chak amen lake Dildar Sosian, arta 18, asarbura amen Anawar Sosian, arong Hati Laura Pathar, PS Buragohain, District Marigaon. Labangso heroin soap packet drugs kenep long aron ateng ke raikom saikhi atumsi cheparidengponlo. Dillai pen nangkelo birta Hemari Bey, News Desk Report, Pei News. Lahorijan Sun City adhaba along ok kevai kejor angthek keklang. Sonsi Khatkhati Police Station angkang Lahorijan Sun City anung adhaba along ok kevai beha klembom pu angthek keklang. Bangso asai keklem abangphu Bapon Das pusi pangthekpon. Lapen non amat police asaikhi atum ritarle bomlo pusi birta ripdunlong. Otlangno asai keklem atum aphan raikom saikhi atum pen Lahorijan along kekim prong adhaba along pen penang an neppondet aphi puthot Lahorijan Sun City anung adhaba along ok kevai kachejor abeha klembomlang pu angthek kelongpon. নাই, মইতো কি, নাই? আপুনি কি হয় ইয়াতে? কি নাম? হা? কি কৰি আছে ইয়াতে? কি কৰি আছে? কিমান বয়স হৈছে আপোনাৰ? 22। আধাৰ কাৰ্ড দেখাওক। দেখোন। Long-e kangpupon along man pen kedo akehai Rev Benting Teron Namba lapen London Baptist Pastor Sesi lapen Deacon lapen mondoli arat don armu atum ta chetongdun. Lapen adunthu Duarbagori Satlanghat pen Merabheti atovar along long-e tame ingpupon. Atovar lake CPDMDK atovar lapen ajak keding kadokave pen 51 kilometer pen 56 kilometer under Mukhya Mantri Annato Pakipat Nirman Achani of SOPDG for the year 2022 and 23 Bokajan LAC Day Speaker Doctor Numal Momin ahin pensi ingpuponlo. Lapen kachetong arat don aphan sitame lam jumesen jumesen lapen aphrang MLA atum aphan mate non MLA si kam keklem kedam memu puta amena mate Day Speaker Doctor Momin pen pherangke atum angno nangchethandun. Lapen ke ningkan isi angbong patanglapji puta nangthandun. Lapen ke ingsamjin pensi bangso amei patangponlo. Nilip pen nangkelo birta Prakash Teron, News Desk Report, Pei News. Pini lethot setame CPDMDK Road, Sanglanghat to up to the 5 kilometer signature project se itum aphan nangpilo. Labangso akam pini Honorable Deputy Speaker Numal Momin alangli vangsi labangso atovar foundation day tekanglo. Anparta Chief Minister Untied Fund pen Chokihola along isi guest house, 30 lakhs a guest house setame pini foundation day tekanglo. Lasi isi aphrang pen itum langdamlo patane project isi change itum thekdun langlo. Kedamtang 5 years angbong ilitum MAC, nearly 5 years ahut bridge, totally six nodes a bridge itum chelang ponlo. Lapen Chokihola tower sitame pini selam ponlo, 30 kilometer Chokihola BBDC tower, Silonijan to dak Sanglanghap bridge pen pini selam ponlo. Lapen dak Merabheti pen Panjan la 4 kilometer laso tower dak pini selam ponlo. Si lason thakthak nelitum Merabheti along sitame Forest IB, Honorable CM sir, alangli kanghon lapen ahirjume pen, alangli kadokave homosti sitame pahuman nang development, equal development ji aphan alangli kabor-i, lasi laso kabor-i along non council pen sitame ongdung a-scheme ilitum longdunlo, non forest guest house hai itum longdunlo, lapen non hetjong itum theklongji, Chokihola school along sitame higher secondary building ave. Higher secondary building aphan 1 crore atangka sanction etlo. Laso building ta itum tender pon-etlo, laso building sitame itum non selam ponpo. Lasi prekjam prekjam itum all development, all round development keklemji aphan ilitum bor-ilo. Ilitum Team Karbi Anglong a-leader, kehai Tuliram sir alangli kejapon along sorkar pen ajok ilitum Nilip ahavar sitame itum dam pen nangdam sitame prekpik change vangpik anlo. Lasi neli on behalf of Nilip MAC hoi pen ilitum CM Doctor Tuliram aphan neli achiru piji, ilitum state pen sitame ilitum MLA kehai alangli ta ongdung a-scheme ilitum aphan nangvanpilo, lasi alangliphan sitame neli ahin pen suri suri achiru piji. Sir, scheme পৰা বহুত জেগাতে আপুনি ইয়াত এইটো দেওপানী 2.27 crore। আৰু এটাটো আপোনাৰ হ'ল নিলিপ, ইয়াতে আমি পাঞ্জান টু টুৱাৰ্ডছ ৰংগংপুৰ। তাতে MLA signature project under Chief Minister নতুন পথ প্ৰাধিকৰণ। তাত আমি ইয়াতে আৰু এটা আছে 5 কিলোমিটাৰ, এইটো প্ৰায় 6 ক্ৰ'ৰ। আৰু এটা ৰংবং ৱে টু আপাৰ দেউৰী 8 কিলোমিটাৰ, এইটো নিয়াৰ এবাউট 6 ক্ৰ'ৰ। আৰু এটা আমি guest house Chief Minister Untied Fund 30 lakhs। Near about 14-15 crore আমি প্ৰজেক্ট মানে ফাউণ্ডেশ্যন ষ্ট'ন লে কৰাৰ আগতে কাম আৰম্ভ কৰিছোঁ। আপোনালোকে দেখিছে চেণ্ড লেভেলিং মোটামুটি কমপ্লিট হৈছে। আৰু খুব ৰেপিডলি আমি কাম কৰিব খুজিছোঁ, কাৰণ খুব টাইম কম। আগৰ MLAবিলাকে কাম নকৰাৰ কাৰণে এতিয়া আমি বেছি ফাষ্ট কৰিবলগীয়া হৈছে। আগতে হৈছে এটা ৰাস্তা ঠিক কৰিলে 15 বছৰ লগাই দিব লাগে কমপ্লিট কৰিবলৈ। আমাৰ হৈছে এইটো maximum 18 months. 1 year two 18 মান্থছত আমি কাম কমপ্লিট কৰিব লাগিব। আৰু যদি নকৰে আমি পেনাল্টি দিম কণ্ট্ৰেক্টৰক। আৰু কাম ভাল কৰিব লাগিব। আজি আপোনালোকে দেখিছে আমি য'ত গৈছোঁ, কণ্ট্ৰেক্টৰবিলাককো কৈছোঁ, ইঞ্জিনিয়াৰকো কৈছোঁ, ৰাইজকো ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যে মনিটৰ কৰিব লাগে। আৰু কিবা থাকিলে ইমিডিয়েটলি মোক জনাব লাগে। গতিকে তেনেকুৱা যদি চবে কোঅপাৰেট কৰে, মই ভাবোঁ, আমাৰ অঞ্চলবিলাক ৰিম'ট এৰিয়া, আজি দেউৰী, আপাৰ দেউৰীৰ লগত ৰাস্তা কোনেও দিয়া নাছিলে। আমি দি পেলাই এতিয়া এইটো ৰাস্তাটো আৰম্ভ কৰিছোঁ, তেনেকুৱা জেগাত ৰাস্তাটো নাপায়। গতিকে যিবাৰে হৈছে ভালকৈ হ'ব লাগে, আপোনালোকে মনিটৰ কৰিব। খালি আমাৰ প্ৰব্লেমটো কি হয়, চবে পইচাৰ লোভত থাকে, 20,000, 30,000 পোৱাৰ কাৰণে কণ্ট্ৰেক্টৰক দিগদাৰ দি থাকে। কিন্তু তাতকৈ যদি পইচাতকৈ আমি কামটো কিমান ভাল হৈছে এইটো যদি চায়, তেতিয়াহ'লে মই ভাবোঁ খুব ভাল পাব। লোকেল মানুহবিলাককো ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যাতে কণ্ট্ৰেক্টৰক দিগদাৰ দিব নালাগে, সহায় কৰক। আৰু কিবা প্ৰব্লেম থাকিলে মোক কমপ্লেইন কৰিলে হ'ল, কাৰণ মই চিফ মিনিষ্টাৰৰ লগত লগ লাগি লগে লগে একশ্যন ল'ব পাৰিম। আৰু chief minister honourable doctor Himanta Biswa Sarma, তেওঁ PWD minister, তেওঁ যেতিয়াৰ পৰা PWD minister হৈছে, আপোনালোকে দেখিছে কাৰ্বি আংলঙত ৰাস্তা। আগতে কাৰ্বি আংলঙত MLAবিলাকে কাম কৰিব নোৱাৰে, মেকেজাং MLA বুলি কয়, হয়নে নহয়? শুই থাকে বুলি কয়, একো নকৰে। মই MLA হোৱাৰ পিছতে চিফ মিনিষ্টাৰ তেতিয়া সৰ্বানন্দ সোণোৱাল ডাঙৰীয়া আছিল, তেখেতক ক'লোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ MLAবিলাকক কেলে ফাণ্ড নিদিয়ে কাম কৰিবলৈ, অকল 1 কোটি টকা MLAবিলাকক ফাণ্ড কাম কৰিবলৈ যদি আছে, কাৰ্বি আংলঙৰ MLAবিলাক আঁতৰাই দিব লাগে, MLA প্ৰয়োজন। তেতিয়া চিফ মিনিষ্টাৰে ক'লে, আমি প্লেইনছৰ MLAক যিমান পইচা দিছোঁ, আমি ইকুৱেলি হিলছৰ MLAক দিছোঁ। তাৰ পৰা আৰম্ভ হ'ল। হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া তেখেতে PWD minister থাকোঁতে ফাৰ্ষ্ট কাম আৰম্ভ কৰিছে, চিফ মিনিষ্টাৰ প্ৰজেক্টৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ৰাস্তা দিছে। কাৰ্বি আংলঙত আজি চাৰিজন MLA নিয়াৰ এবাউট 200 ক্ৰ'ৰ এনুৱেলি অকল PWD ফাণ্ডৰ ৰাস্তাৰ কাৰণে। দলং এইবাৰ দিছে মোৰ কনষ্টিটুৱেঞ্চিত নিয়াৰ এবাউট 26 দলং এপ্ৰুভ হৈছে। কাৰ্বি আংলঙৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ডিফু, হাওৰাঘাট, 15খন, 18খন, 20খন, 10খন এনেকৈ দলং হ'ব। So, গতিকে this is a golden opportunity for the people of Kali. Langhin town along amat ihum ahem konglong kachingkoi ahir ingtangrak anpin. Dokmoka outpost keparlo Langhin town along ihum ahem konglong kachingkoi ahir ingtangrak anpin. Lasonsi Diphu anat pen ihum ahem konglong kevang chatpik ajok menmen chekhang un-edet ajok chainong jonthom apran lapen ahem konglong kachit pharlep batai kethom anpinlo pusi nangthan pachinidun. Lapen kachingkoi bup ahem konglong katevar abangphu amen lake Nison Brahma pu henlo. Lapen ke Phuloni Circle Office along Mondol arpusi voreng choklembom pusi chinipon. Lapen ahem konglong registration number lake AS01D9129. Lapen chingkoivek abangphu aphan keso langponbomlang pusi chinipon. Lapen hem konglong arlo kedo lake alang inutvet si kevang. Lapen non amat ke Dokmoka Hospital si keso langponbomlang. Phuloni pen nangkelo birta Dhrubo Bey, News Desk Report, Pei News.